J'ai souhaité créer l'activité de micro-vignoble biodynamique car je pensais qu'il y avait un nouveau concept à exploiter dans le milieu du vin. En effet, on est en plus en Corse, dans une région très touristique avec beaucoup de maisons secondaires. Wpadłam na pomysł założenia firmy jakieś 2 lata temu, kiedy wiedziałam, że to jest taka moja droga zawodowa, którą chcę podjąć, bo uważam, że przedsiębiorca to jest też pewien zawód, to jest pewna profesja. Tout au long de mon parcours dans le milieu du vin, j'ai toujours apprécié travailler sur des petites quantités, des petites parcelles, essayer d'adapter toujours au mieux mon itinéraire technique pour l'obtention d'un produit souhaité. Et donc j'ai pensé que les clients seraient contents de pouvoir boire leur propre vin tel qu'ils le souhaitent vraiment. Którą można wykonywać, nieważne jaki biznes chce się prowadzić. Natomiast wiedziałam, że jest potrzeba na rynku w tym zakresie, wiedziałam, że możemy to robić fajnie i dobrze i wtedy narodził się pomysł, żeby jednak powstał nowy podmiot, żeby powstała firma. Parce qu'il y a beaucoup de vins de styles différents, ou des vins plus légers, plus fruités, ou vraiment un cépage qu'on a à cœur. Et donc j'ai pensé que c'était un moyen pour les clients d'avoir leur vin tout en sachant comment il est travaillé, sans pesticides, sans choses comme ça. Wydaje mi się, że zostałam przedsiębiorczynią, bo chciałam się zmierzyć z wszystkimi swoimi słabościami. Pierwszą moją taką słabością jest sprzedaż. Wiedziałam, że nie potrafię sprzedawać, wiedziałam, że będę musiała się tego uczyć i uczę się tego od roku, jest to strasznie trudne. Wiedziałam też, że będę musiała się samodyscyplinować, bo prowadzenie biznesu wymaga bardzo dużej samodyscypliny i takiej mobilizacji i myślenia długoterminowego. Cela met en valeur leur propriété, il y a vraiment un côté esthétique à avoir un micro-vignoble sur sa propriété. Et donc au cours de mon parcours, en travaillant à la fois pendant mes études avec l'Institut de recherche sur des micro-vinifications ou lors de mes stages à l'étranger avec des petites parcelles aussi, ça m'a donné l'idée de venir en Corse et de créer cette activité. Trzeba wiedzieć, że żadne przedsiębiorstwo, żadna firma, żaden startup nie rozwija się na pstryknięcie palców, że trzeba na efekty pracy długo poczekać. Jeśli się jest tego świadomym, to jest łatwiej. Chciałam też przede wszystkim zobaczyć, czy dam sobie radę w polskich warunkach, które wymagają znajomości przepisów, które nie zawsze są przychylne przedsiębiorcy i przede wszystkim tak dla samej siebie. Wiedziałam, że na tym etapie życia, jakim jestem zawodowo w dziedzinie, którą się zajmowałam dotychczas, osiągnęłam bardzo wiele